Siemka, ja jestem Adacho i mam przekonanie, że większość z was, jeśli śledzicie Dragon Ball od lat, ma swoją wyrobioną opinię na ten temat. Temat dzisiejszego odcinka, czyli najbardziej zmarnowane postacie w Dragon Ballu. Myślę, że gdybym was zapytał już teraz, żebyście napisali mi w komentarzu wasz typ na postać z najbardziej albo zmarnowanym potencjałem, albo w ogóle najbardziej zmarnowaną postać, to część z was napisałaby postać X, część postać Y, postać Z. Generalnie te opcje prawdopodobnie by się przewijały. To nie byłoby tak, że każdy z was napisałby inną propozycję. Tak mi się wydaje. Natomiast dzisiaj na grupie facebookowej jeden z moich widzów, Patryk, zapodał temat, który został podjęty na innej grupie o Dragon Ballu i sprowokowało mnie do tego, w zasadzie Patryk mnie sprowokował do tego, zachęcił mnie do tego, zmotywował, być może lepsze słowo, żeby pochylić się nad tym tematem. Tak się składa, że na moim kanale jest już film, który nazywa się Zmarnowane postacie, ale był to odcinek Koku sprzed wielu lat, w którym tylko liznąłem ten temat. Był też film o zmarnowanych postaciach na Turnieju Mocy, tam całość materiału poświęciłem na te postacie z Dragon Ball Super z sagi Przetrwania Wszechświatów, głównie z innych wszechświatów, które wydawały się ciekawe, a w zasadzie nic nie pokazały. Natomiast dzisiaj spoglądam na całego Dragon Balla. Na wszystkie serie, włącznie z Dragon Ballem GT i z Dragon Ball Daima. No, na Super Heroes akurat nie patrzę, więc może nie na wszystkie serie, ale na wszystkie serie, które się liczą. I chciałem na początku przedstawić to w formie rankingu, potem stwierdziłem, że raczej byłaby lepsza pogadanka, ale zrobiłem coś pośrodku. No bo zacznijmy w ogóle od tego, jak mierzyć to mityczne zmarnowanie. Czy wystarczy określić, kto mógłby z tych postaci być po prostu najsilniejszy? No bo jeśli tak, no to taka Chi-Chi nie będzie miała szans w starciu z Gohanem, a nie o to tutaj chodzi. Żeby było sprawiedliwie, trzeba indywidualnej diagnozy każdego z kandydatów. Więc najpierw określimy potencjał postaci, zarówno fabularny, czyli co mogła wnieść do historii, jak i fizyczny, czyli jak silna postać mogła się stać, jakie techniki mogłaby pokazać. Następnie skonfrontujemy to z faktycznymi dokonaniami i osiągnięciami postaci, a także ilością czasu, jaki autorzy jej poświęcili. Powstała różnica między jednym wskaźnikiem a drugim, to będzie coś, co jako tako powie nam o ilości tego zmarnowania, które miało miejsce. Oczywiście każdy z nas będzie inaczej ważył poszczególne dane. Dla kogoś to, co postać pokazała w anime, może mieć większą wartość niż dla innej postaci, dlatego ranking jak najbardziej ranking. No, spis postaci i później moja topka, którą pokażę wam na końcu, jest jak najbardziej subiektywna. Dlatego tym bardziej zachęcam was do tego, żebyście napisali swoje typy w komentarzu. Być może nawet na początku, a potem skonfrontowali to z tym, co powiem ja. O jakich postaciach można powiedzieć, że zostały zmarnowane? No bo weźmy takiego Guldo. Nie wiemy o nim wiele, szybko zginął, no ale przecież potrafił zatrzymywać czas. To jest niesamowita technika. Kto wie, co mógłby dalej wnieść do historii. Tyle, że w przypadku Guldo nie mamy żadnych dodatkowych przesłanek, że mógłby stać się ciekawszą postacią. Nie pochodzi z rasy, o której wiemy dużo, więc rozgraniczmy tutaj potencjał, który mógłby wynikać z naszej wyobraźni, od potencjału, który wynika bezpośrednio z mangi i anime. O postaciach, które stwierdziłem, że warto wrzucić do tego rankingu ze względu na to, że moim zdaniem są zmarnowanymi postaciami albo często pojawiają się w dyskusjach w internecie, bo każdy z nas tych dyskusji widział multum, będę mówił w kolejności ich pojawiania się. Więc na początku omówimy sobie wszystkie postacie, powiem kilka słów na temat tego, co sądzę, a potem przedstawię wam moją topkę. Wyszło mi top 5 postaci, które moim zdaniem są najbardziej zmarnowane. Ale zanim to, chciałbym wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Od dzisiaj, czyli od 11 grudnia, od godziny 10, czyli praktycznie już to trwa, do 15 grudnia, do godziny 12 na stronie eneba.com macie możliwość skorzystania z kodu zniżkowego na 8%. Kod to, być może nawiązując do jednej z postaci, które się dzisiaj pojawią, Cold Deals. Pisane łącznie, nie jest to nawiązanie do Króla Colda, ale 8% zniżki na gry, karty podarunkowe, subskrypcje, DLC i punkty do gier możecie sobie zapewnić za pomocą tego kodu. Linki oczywiście do Eneby tradycyjnie znajdziecie w opisie. Jest to strona, z której sam często korzystam, jak chcę coś sobie kupić, więc polecam serdecznie. Na święta jeszcze będą dodatkowe kody, jeśli będziecie zainteresowani. Natomiast my przejdziemy do postaci numer 1, którą jest Yamcha. Yamcha jest gościem, który często jest wymieniany w tych rankingach albo w tych zestawieniach ze względu prawdopodobnie na to, że utarło się przeświadczenie, że Yamcha po prostu na początku był ważny, a potem zrobili z niego mema. I jest w tym trochę prawdy, tyle że jeśli faktycznie położymy na szale jego potencjał fabularny i jego potencjał jako człowieka, to moim zdaniem nie jest tego aż tak dużo.
Weźmy pod uwagę to, że Yamcha jest ziemianinem, więc oczywiście jest w stanie wzmocnić się na tyle mocno, żeby walczyć z jakimiś kosmitami, co chociażby widzieliśmy w Sadze Moro, więc tutaj też Yamcha, zresztą tak jak kilka innych postaci, dostało powiedzmy swój moment sławy, moment chwały, ale to nadal tylko i wyłącznie jest zwykły ziemianin. Ja wiem, że na Ziemi istnieją postacie, które są określane ziemianami, jak na przykład Tenshin Han i Chiaotzu, o których też będziemy mówić, ale nie do końca są tradycyjnymi ludźmi. W przypadku Yamszy to jest zwykły człowiek, więc jak wysoko mógłby zajść? Pod kątem fizycznym nie sądzę, żeby on był w stanie osiągnąć jakąś transformację. Nie sądzę, żeby jego potencjał fizyczny można było określić mianem zmarnowanego. Tak naprawdę Yamcha był użyteczną postacią drugoplanową od pewnego czasu i w tę rolę wpasował się dobrze. Mieliśmy jego pomoc w Sadze Androidów, w Majin Buu Sadze już było wiadomo, że on zrezygnował z walki, więc jeśli chodzi o jego potencjał fabularny, on został trochę muśnięty. Mam wrażenie, że jeśli mielibyśmy określić Yamszę jako postać niewykorzystaną, to ja bym paradoksalnie powiedział, że nie jako wojownik, tylko jako bejsbolista. Bo to była rzecz, która nadawała Yamszy jego osobistego i autentycznego charakteru, a obecnie Yamcha jest takim wyrzutkiem, degeneratem, który oczywiście wybrał swoją drogę, czasem pomaga nam w walce, jak właśnie było to w Sadze Moro, ale jest postacią stosunkowo często obecną. I myślę, że on po prostu znalazł swoje miejsce w fabule, albo raczej twórcy znaleźli dla niego takie miejsce, do którego on będzie najbardziej pasował. Oczywiście, mógłby polecieć na turniej mocy, mógłby pokonać tam kilku mniej ważnych przeciwników, ale czy to załatałoby tę dziurę? Nie do końca. Oczywiście, nie znamy jego młodości, ale biorąc pod uwagę, jak wyglądały pierwsze chwile, kiedy go widzieliśmy, bandyta na pustkowiu, możemy podejrzewać, że miał po prostu trudne dzieciństwo, być może został zostawiony przez rodziców, być może musiał walczyć o przetrwanie. Tego nie wiemy, więc tutaj oczywiście jest materiał na to, żeby napisać jakąś ciekawą historię, więc pod tym względem jest to trochę zmarnowany albo niewykorzystany potencjał, ale jeśli chodzi o obecny potencjał Yamszy, nie wsadziłbym go na górę swojego rankingu postaci zmarnowanych. Chi-Chi. To też jest ziemianka, więc ten sam argument stawiam, co postawiłem w przypadku Yamszy. Nie ma ona nieograniczonego potencjału. Myślę, że w przypadku Chi-Chi dwa takie może nie zarzuty, czy to jest może w przypadku jej charakteru albo tego, jak przedstawiło ją anime, to jest pewien zarzut, ale w przypadku tego, że była ona na początku przedstawiona jako postać, która jest zainteresowana sztukami walki, a potem stała się kurą domową, to jest pewnego rodzaju niedosyt. I o tych dwóch rzeczach chciałbym wspomnieć. Zacznę od tej rzeczy, która myślę, że jest pewnego rodzaju spłyceniem postaci. Ktoś ostatnio, jeden z moich widzów w Kokle, o tym mówiliśmy, dobrze to opisał, że to, jak Chi-Chi została przedstawiona w mandze, było wierniejsze wizji Toriyamy niż to, co zostało przedstawione w anime. Bo tak jak mieliśmy ten element Chi-Chi, matki i żony zaborczej, kury domowej, postaci, która być może jest trochę bardziej materialna niż można było tego chcieć, że chce, żeby Goku zarabiał pieniądze, że tutaj się liczą pieniądze. Mieliśmy też tego uwypuklenie w mandze Dragon Ball Super w Sadze Granoli. Ale generalnie te elementy w mandze raczej stanowiły cechy Chi-Chi, a nie definicję jej postaci. A w anime to chociażby jaką była matką w stosunku do Gohana, że zabraniała mu walczyć, to były te elementy, które Toei wzięło z mangi i powiedzmy okręciło charakter Chi-Chi wokół tych wad. No bo można powiedzieć, że większość czytelników i widzów Dragon Balla widzi to jako wadę. Więc nastąpiło takie spłycenie postaci, ale w gruncie rzeczy Chi-Chi jest raczej szczęśliwa jako kura domowa. Oczywiście mieliśmy też scenę, w której ona w anime trenowała Gotena podczas tych 7 lat nieobecności Goku na Ziemi, ale czy można tutaj mówić o jakimś zmarnowanym potencjale, że Chi-Chi sprawiała wrażenie postaci, która może osiągnąć znacznie więcej? Może pod kątem fabularnym, może została faktycznie ona spłycona, ale nie wstawiłbym jej chyba do swojej topki, tak samo jak Yamszy. Idziemy dalej. Krillan. Czy według was Krillan jest zmarnowaną postacią? Jest on też ziemianinem, tyle że bez nosa, więc w tym przypadku moglibyśmy dopisać historię, że jest on jakimś przedstawicielem rzadkiego klanu, ale biorąc pod uwagę, że raczej to jest po prostu jego cecha fizyczna i to tyle, nie sądzę, żeby tutaj można było dopisywać jakieś szczególne historie. Odnośnie jego dzieciństwa, o rodzicach nie wiemy za bardzo dużo, powiedziałbym nawet, że nie wiemy nic. Był w klasztorze, więc można uznać, że całe życie swoje młode spędził w klasztorze do tam 12 roku życia, a potem jego historię znamy. Ale jeśli chodzi o jego spełnienie życiowe, małżeństwo, myślę, że szczęśliwe. Dziecko, praca. Czy on zmarnował swoje życie? Czy to jest zmarnowany potencjał? Krillan jest gościem, który
natrafił na swój sufit. Myślę, że nawet ten sufit został w anime Dragon Ball Super sztucznie podniesiony, kiedy widzieliśmy, jak walczył sobie na szczycie budynku z Goku w Super Saiyanie Blue. Został wzięty na turniej mocy, był obecny w Sadze Moro, był obecny praktycznie, jeśli mielibyśmy patrzeć chronologicznie, przez całego Dragon Balla klasycznego, przez większość, no bo część spędził martwy, ale był ważnym elementem dla fabuły. W Dragon Ballu Z miał olbrzymie role, w Saiyan Sadze, w Namek Sadze, nawet w Cell Sadze, przecież kwestia pilota, w Buu Sadze też był obecny. W Dragon Ball Super miał, powiedzmy, momentami średnią rolę, momentami trochę większą, ale ostatnio w Super Hero był ważny, w Sadze Moro, tak jak wspomniałem, był ważny. Oczywiście moglibyśmy zobaczyć więcej w kontekście chociażby jego technik, bo opracowywany przez niego stukrotny Taioken na turnieju mocy był użyty na jednej postaci, która była ślepa, więc to nie zadziałało, ale w gruncie rzeczy Krillin dostał bardzo dużo czasu, momentów, i ja bym go nie nazwał postacią ze zmarnowanym potencjałem. Jesteśmy dalej w temacie Ziemian i przechodzimy do postaci, która bardzo często pojawia się w tych zestawieniach, czyli Ten Shinhan. Jest to Ziemianin, natomiast nie jest to zwykły Ziemianin, nie jest to zwykły człowiek, no bo umówmy się, że tak jak brak nosa może być czymś dziwnym, tak trzecie oko to nie jest już brak czegoś, no bo jak ktoś nie ma nosa, to mógł ten nos stracić, ale jak ktoś ma trzecie oko, no to nie jest tak, że ono mu sobie wyrosło i to tyle. Musi się za tym kryć coś więcej. I w przypadku Ten Shinhana nigdy to nie zostało wyjaśnione. Nie znamy jego historii. Tak naprawdę wiemy tylko i wyłącznie o szkole żurawia, ale bez większych szczegółów. Była to ważna postać w Dragon Ballu, no ale w Dragon Ballu Z można powiedzieć, że miał jedynie 3 momenty. Pierwszym było Kikoho na Nappie, które za dużo nie przyniosło i Ten Shinhan zmarł. Mieliśmy oczywiście epicki moment, kiedy Ten Shinhan przytrzymywał Cella i myślę, że to dodatkowo rozpaliło apetyty fanów Ten Shinhana, bo gość, który był na drugim, trzecim, może nawet planie przez większość historii do tamtego momentu, wraca i przytrzymuje gościa, z którym nie radził sobie Android 16, który był silniejszy niż 17, który walczył na równi z Piccolo po wchłonięciu Kamiego, który był w tamtym momencie silniejszy niż Super Saiyanin Vegeta. Więc Ten Shinhan rozpalił apetyty i pokazał, że ma on fizycznie olbrzymi potencjał. Potem trzeci moment, wejście w Majin Buu Sadze, ale to za dużo nie dało. W Dragon Ball Super myślę, że został słabo potraktowany. W turnieju mocy było pokazane, że ma swoje dojo i to było miłe rozwinięcie jego historii, więc cieszę się, że w tym kierunku anime poszło. Ale na turnieju mocy moim zdaniem nie pokazał za dużo, bo Ten Shinhan jest postacią, która ma znacznie więcej niż twój przeciętny ulubiony bohater technik. Takich technik, które są faktycznie interesujące. Klonowanie, 4 ręce, Taioken. To było coś, co Ten Shinhan na początku pokazał. Lewitacja, pamiętajmy, że wtedy to Ten Shinhan i Chaozu jako pierwsi pokazali lewitację. Kikoho jako technika, która jest w stanie przytrzymywać znacznie silniejszych przeciwników, to też jest coś, co jest znacznie bardziej interesujące niż tradycyjna Kamehameha. Poza tym Ten Shinhan w klasycznym Dragon Ballu uczył się Mafuby i nigdy tego nie zobaczyliśmy. Dlaczego na turnieju mocy nie mógłby chociaż spróbować użyć Mafuby? Myślę, że biorąc pod uwagę to, jaką przeszłość i jakie pochodzenie ma Ten Shinhan, można byłoby nawet napisać historię, w której, uwaga, Ten Shinhan miałby swoją transformację. Nie mówię o 4 rękach, bo to jest bardziej technika, ale faktyczna transformacja, która nawiązywałaby do jego pochodzenia, no podejrzewam, że jakiegoś kosmicznego. Będąc w temacie Ten Shinhana, nie sposób nie wspomnieć o Chaozu i tutaj też mamy gościa, który jest niby ziemianinem, ale trochę innym, tyle że w przypadku Chaozu zawsze był pokazywany jako postać, która raczej ma ciekawe techniki bazujące na telekinezie, a nie jest to postać fizycznie silna. Oczywiście w fillerach w anime Dragon Ball Z pokonał Guldo i to było, powiedzmy dla mnie, jako dla fana Chaozu, satysfakcjonujące, ale jest to postać nieistotna i mówię to z ciężkim sercem. W tym plebiscycie, który się obecnie odbywa na najpopularniejszą postać w Dragon Ballu, oficjalny taki plebiscyt, głosowałem na Chaozu, także RIP. Ale Chaozu jest nieistotny praktycznie od sagi Piccolo, ewentualnie w Sadze Moro miał swój moment, tak samo jak Ten Shinhan, chociaż uważam, że z tych Ziemian to najlepszy miał moment Roshi, Krillin i Yamcha. Ten Shinhan i Chaozu raczej mieli najmniej istotne momenty. No i oczywiście nie znamy jego historii, ale biorąc pod uwagę, jak Chaozu był przedstawiony od samego początku, jako taki podopieczny Ten Shinhana, myślę, że tutaj cały potencjał, który by wynikał z danej historii, raczej to jest kwestia naszej wyobraźni. Nigdy nie padł fakt odnośnie Chaozu, który by mógł nam sugerować, że jest tam coś więcej w jego przeszłości. Przechodzę do punktu, który teraz prawdopodobnie pojawił się już kilka razy w komentarzach, czyli Gohan.
Gohan oczywiście ma olbrzymi potencjał fizyczny. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że największy spośród tych, albo jeden z największych, nie wiem czy największy, ale jeden z największych tych, które tutaj można byłoby wymienić, jeśli spojrzymy na wszystkie postacie. Tylko zwróćcie uwagę na to, jaką rolę Gohan miał od momentu swojego pojawienia się. W wieku 3 lat był już istotną postacią i został nią do samego końca Dragon Balla Z. Oczywiście mamy tutaj wątek zmarnowania jego formy Ultimate, no bo Gohan był kreowany jako bohater, który oswobodzi Ziemię z uścisków Bu, a został przez niego zaabsorbowany i do końca sagi za dużego udziału nie miał. Poza tym, że podniósł rękę do Genkidamy. Więc zgodzę się z tym, że jego końcówka historii w Dragon Ballu Z została zmarnowana, tak samo jak początek historii w Dragon Ballu Super, pamiętny Resurrection of F, pamiętny turniej Szampy, gdzie w anime miał zostać wzięty, ale jednak nie został wzięty. No ale później, w Turnieju Mocy moim zdaniem zaprezentował się dobrze i w mandze i w anime. Potem w Sadze Moro też zaprezentował się dobrze. O Super Hero nie muszę wspominać. O tym, co działo się po Super Hero w mandze, też nie muszę wspominać. Moim zdaniem jest to postać rozwinięta. Miał słabe momenty, w których można było od niego oczekiwać więcej, ale miał bardzo dużo mocnych momentów, poświęcono mu bardzo dużo czasu i też poświęcono mu olbrzymią ilość uwagi na rozwijanie charakteru, pokazywanie jego życia, relacji. Mówię tutaj o początku sagi Majin Buu, kiedy widzieliśmy jego perypetie w szkole. I nawet takie elementy jak to, jak badał te mrówki na początku Super Hero. Pokazanie tego, że on chciał być naukowcem i tym naukowcem został. Spełnił swoje marzenie z dzieciństwa, a kwestia tego, że ma on olbrzymi potencjał fizyczny, też została tknięta. Była dotykana wiele razy. Saga Cella, nie muszę wam tego przypominać, praktycznie wszystko kręciło się potem wokół Gohana. Więc w przypadku Gohana rozumiem to, jak ktoś powie, że Gohan ma olbrzymi potencjał i nigdy go nie wykorzystywał, bo nie chciał walczyć. Pod tym względem może to jest zmarnowanie, ale zmarnowanie potencjału fizycznego, co jest częścią historii, a nie zmarnowanie postaci przez twórców. Tak myślę. Raditz. Wiadomo, Saiyanin, więc tutaj potencjał fizyczny też jest olbrzymi, ale zaryzykowałbym stwierdzenie, że gdyby Raditz był jakimś tam Saiyaninem, który przyleciał po Goku, to nie byłby aż tak popularny jak teraz, no bo wiemy, że był bratem Goku. Dlaczego tak uważam? Okej, był ważną postacią dla historii, no bo wokół niego kręcił się jeden mały ark, Goku i Piccolo z nim walczyli, więc to jest też istotna postać, znacznie bardziej istotna niż chociażby ta dwójka Saiyan, którą widzieliśmy w Dragon Ball Super Broly, ci, którzy byli na misji z Vegetą i Nappą, ale dlaczego o nich nie pytamy? Dlaczego nie pytamy o tych Saiyan, którzy ponoć przeżyli i też mogliby opanować jakieś formy, być potencjalnie ważnymi postaciami dla fabuły? Raditz, no okej, to jest brat Goku, który przyleciał na Ziemię, który nas wprowadził w ten cały temat kosmicznych wojowników, korzystając tutaj z tłumaczenia, które było na RTL-u 7, ale jeśli chodzi o historię Raditza, no Saiyanie mają taką historię, jaką znamy. Byli wysyłani na misję, podbijali planety i na tym polegało ich życie. Więc można powiedzieć, że mimo tego, że dokładnie historii Raditza nie znamy, to i tak możemy się domyślić, o co tam chodziło, nie? Oczywiście, mógł mieć jakieś dodatkowe przygody, ale nigdy nie mieliśmy sugestii z tym związanych, więc ja bym powiedział, że Raditz spełnił swoją rolę. Oczywiście też chciałbym dowiedzieć się więcej na temat może jego relacji z Bardokiem, ale większość potencjału Raditza wynika z tego, że był on bratem Goku. Gdyby on nie był bratem Goku, myślę, że nie byłby aż tak dyskutowany jak dzisiaj. Król Cold. Zwróćmy uwagę na to, co wiedzieliśmy o Królu Coldzie, kiedy go zobaczyliśmy i zanim tak naprawdę nawet go zobaczyliśmy. Spójrzcie na ten obrazek. Goku przed chwilą walczył z Freezą, który był przedstawiany jako absolutny tyran, jedna z najpotężniejszych, o ile nie najpotężniejsza istota we wszechświecie. Goku go prześcignął. Okej. Okazało się, że Goku żyje i chwilę później widzimy Freezę, który nie dość, że żyje, jest w formie, powiedzmy, nieznajomej nam, teraz oczywiście znany jako Mecha Freeza, ale nie do końca wiadomo, czego się spodziewać, ale co najważniejsze, Freeza, ta postać absurdalnie silna, która nie licząc Goku byłaby w stanie zmieść wszystkich z powierzchni Ziemi, leci właśnie na Ziemię. I leci ze swoim ojcem, który jest olbrzymi, który nie dość, że przypomina drugą formę Freezy, nigdy to jakby w mandze nie zostało wspomniane, ale wtedy czytelnicy mogli myśleć, i widzowie też, że Król Cold też ma dalsze formy. To zostało poruszone w Dragon Ball Multiverse. Mało tego, jeszcze podczas sagi Namek Freeza mówił, że jedynymi postaciami, które do tej pory go tak pokaraskały, byli jego rodzice. No, też wspomniał o swojej matce, więc tutaj nie wiemy więcej na temat matki Freezy, ale potem widzimy tego ojca, o którym Freeza wspominał. Wygląda na totalnego kozaka i co się okazuje? Że jest kompletnym jobberem dla Trunksa.
który potem atakuje w formie Super Saiyanina Goku za pomocą miecza i Goku blokuje te ciosy palcem. Więc mamy tutaj Goku, tutaj mamy Trunksa, no i tutaj mamy Króla Colda, który na początku robił olbrzymie wrażenie. No i jeśli weźmiemy pod uwagę to, co potem Frieza zaprezentował w Dragon Ballu Super, ten swój olbrzymi potencjał, to nawet jeśli mielibyśmy założyć, że Frieza był cudownym dzieckiem, to czy byłoby głupio zakładać, że po prostu rasa Frizy ma olbrzymi potencjał, a Frieza miał bardzo, bardzo duży, no ale Król Cold też mógł mieć duży potencjał, a on po prostu przyleciał i zginął. Okej, został przez chwilę pokazany w Dragon Ball Super Broly, w momencie, w którym przekazywał pałeczkę i armia Colda stawała się armią Frizy, ale to jest zdecydowanie za mało. Tutaj myślę, że jako gość, który prowadził taki tryb życia, który żył bardzo dużo lat i który pod kątem potencjału fizycznego naprawdę mógł pokazać dużo, ja bym tę postać nazwał zmarnowaną. Goten i Trunks. Chcę o nich powiedzieć trochę razem, ze względu na to, że oni pokazali się troszeczkę razem w Majin Buu Sadze i w Majin Buu Sadze byli ważnymi postaciami. No oczywiście to nie były postacie absolutnie kluczowe, chociaż w kontekście fuzji to były postacie, na których nadzieja spoczywała przez jakiś czas. Mieli swój wątek podczas Tenkaichi Budokai. Jeśli chodzi o fuzję, no to oni nam wprowadzili fuzję, postać Gotenksa. Oczywiście potem Gotenks jakby nie zapisał na swoim koncie wielkiego zwycięstwa, więc raczej to, że Gotenks został wchłonięty przez Buu, finalnie narobiło więcej kłopotu, ale nie można powiedzieć, że te postacie Gotena i Trunksa nie były w historii wykorzystane. W Dragon Ballu manga, w Dragon Ballu Z w anime. No ale Dragon Ball Super... Myślę, że zarówno postać Gotena, zwłaszcza Gotena, i Trunksa potraktowały na początku bardzo źle. Mówię tutaj o serii anime, o serialu animowanym. No bo potem mieliśmy Super Hero, gdzie i też mangę, prawda? Saga prequelowa, potem Super Hero w mandze, to co się działo po. I też ten rozdział 104, który był prequelem do prequela. Generalnie myślę, że biorąc pod uwagę to, że Goten i Trunks w tym momencie dopiero dorośli, to większa uwaga została na nich kładzona właśnie dopiero teraz. No ale jeśli chodzi o anime Dragon Ball Super, to niestety zostali totalnie olani i tutaj, jeśli mielibyśmy brać pod uwagę postacie, które w serialu animowanym Dragon Ball Super zostały najbardziej zmarnowane, to wrzuciłbym tam Gotena. Tylko Gotena. Nie Trunksa małego, ze względu na to, że Trunks miał swój wątek w sadze Future Trunksa. Mieliśmy małego Trunksa, jego relacje z dużym Trunksem. Generalnie sama postać Trunksa, wiem, że Trunks i Future Trunks to są dwie różne postacie, ale w przypadku Trunksa mamy jakiekolwiek nawiązanie, że jest on tą młodą wersją tej starszej postaci. W przypadku Gotena jest mu często zarzucane, że jest kopią Goku, która została wprowadzona nie do końca wiadomo po co, ewentualnie chyba tylko po to, żeby być częścią fuzji, która i tak potem nie pokonała Majin Buu. Natomiast biorąc pod uwagę to, że oni do tej pory byli małymi chłopcami, którzy w ostatnich publikacjach Dragon Balla, czyli właśnie Super Hero i manga, dostali tam więcej uwagi, to myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby zarówno Goten i Trunks byli postaciami, których potencjał zacznie być teraz wykorzystywany. No bo jeśli chodzi o ich fizyczność, są Saiyanami, wiadomo. Jeśli chodzi o ich historię, praktycznie ich historię znamy, bo są małymi dziećmi, więc co przez pierwsze 7 lat Gotena mogło się dziać? No nie wiem, pił mleko z cyca matki i bawił się na podwórku, łapał motyle. Shin. No, tutaj jest temat troszeczkę bardziej złożony, bo Shin jest postacią bardzo, bardzo starą. Jest Kaioshinem, czyli postacią, która pełni bardzo ważną rolę i wiemy, że mimo tego, że jest młodym Kaioshinem stosunkowo, w porównaniu chociażby do starszego Kaioshina, który często mu wytyka, że ten jest młody i nieopierzony, no Shin już przeżył sporo. Biorąc pod uwagę to, co wprowadziło Dragon Ball Daima i tutaj ze wszystkimi minusami Dragon Ball Daima myślę, że to mogę zaliczyć na plus. Wytłumaczenie glindów. Historia zesłania glindów jako kaioshinów do różnych wszechświatów. Sposób rodzenia się. To i tak było za mało, ale myślę, że to było za mało ze względu na to, że to było bardzo ciekawe. I ja jako widz chciałem po prostu dowiedzieć się więcej i trochę bolało mnie to, jak usłyszałem, że no, lecimy na twoją planetę Shin, a on mówi, nie ma potrzeby, tam i tak już nic nie ma. Okej, jak nic nie ma, to nie lećmy. To może w ogóle, kurwa, po prostu nic nie pokazujmy w tym anime, bo przejdźmy już do tego Gomy, który założy sobie trzecie oko i... Powiązanie z Beerusem. Walka z Buu przed wiekami. Przecież wiemy, że Shin uczestniczył w tej walce. Widzieliśmy w Dragon Ball Daima, że Shin jest w stanie używać dziwacznych technik, chociażby to, jak sobie użył Pan Pakapan i zdjął obroże z szyi Panzi. Cieszę się, że się pojawił w Dragon Ball Daima. Myślę, że gdyby tutaj Dragon Ball Daima nie było, to mógłby on trafić do mojej topki, ale spoiler, nie trafi do mojej topki, ze względu na to, że jest to postać, o której moglibyśmy się dowiedzieć znacznie więcej, biorąc pod uwagę jego historię, rolę, jego powiązania i to, co już wiemy, ale
myślę, że zostało to jakkolwiek liźnięte. Biorąc pod uwagę, że był on jedną z głównych postaci w Dragon Ball Daima, to trudno jest mi założyć, że jest to postać, której twórcy nie chcieli chociaż trochę popchnąć do przodu. Oczywiście, w przypadku Shina jest bardzo dużo rzeczy, których moglibyśmy się jeszcze dowiedzieć, ale jest też sporo rzeczy, których już się dowiedzieliśmy. Więc mimo tego, że osobiście czuję niedosyt, to myślę, że są w tej liście postacie, wobec których moglibyśmy wiedzieć więcej, a nie wiemy praktycznie nic. Dabura. Dragon Ball Daima tknęło go i myślę, że gdyby nie Dragon Ball Daima, to można byłoby go tutaj wsadzić. I to nawet nie jest kwestia tego, że dowiedzieliśmy się tego, jaką miał przeszłość i tak dalej, tylko raczej kwestia tego, że zobaczyliśmy, jak Dabura oryginalnie był słabą postacią. Zostało wspomniane, że nie był w stanie pokonać Tamagemiego 3. Okej, więc oryginalny Dabura nie był w stanie pokonać Tamagemiego 3, który zesrał się przed Goku w Super Saiyanie 2 mini, więc to całe Królestwo Demonów chyba nie było aż takie straszne, jak można było się spodziewać po tym, co widzieliśmy w Majin Buu Sadze, no bo tam Gohan nie dawał rady sobie z Daburą. No właśnie, z Daburą czy z Majin Daburą? Myślę, że ta siła Dabury, którą widzieliśmy w Majin Buu Sadze, to było coś, co wynikało z boosta od Babidiego, czyli tej mocy, którą Babidi po prostu w Daburze odblokował. Nawet biorąc pod uwagę, że był to Majin Dabura wzmocniony, i tak Vegeta mówił, że oni by z Goku sobie z nim bez problemu poradzili. Więc czy Dabura pod kątem fizycznym był postacią z jakimś zmarnowanym potencjałem? Nie, myślę, że nawet on przebił swój sufit. Jeśli chodzi o fabułę, no, Dragon Ball Daima nam pokazało, że to raczej była zwykła fabuła pokroju mam ojca, który jest na tronie, a chcę go obalić i potem siedzieć na tronie i, wiecie, jeść winogron i kazać ludziom płacić sobie podatki. I to w zasadzie tyle. Oczywiście, gość pod kątem technik mógł pokazać nam bardzo dużo, ale to jest chyba za mało, żeby stwierdzić, że jest to postać, która mogłaby konkurować z innymi, które są w tej liście. Majin Buu miał całą swoją sagę jako villain, i można powiedzieć, że dostał drugą szansę na życie, więc jeśli chodzi o jego potencjał w Dragon Ballu Z, to został on wykorzystany. Zgodzę się z tym, że w Dragon Ballu Super były momenty, które mogły zostawić bardzo duży niedosyt. Turniej 6 Wszechświata, gdzie po prostu nie zdał testu. Turniej mocy, gdzie zasnął i też nie brał udziału, mimo tego, że widzieliśmy go wcześniej na Zeno Expo i ta walka z Bazilem mnie bardzo intrygowała, bardzo mnie jarała, bo cieszyłem się, że mogę zobaczyć Buu w akcji po tylu latach. No ale potem w sadze Moro myślę, że dostał bardzo dużo sprawiedliwości. Wątek z tą podwójną jaźnią z Daikayoshinem, tym, że boskie moce, które w nim drzemały, przeszły na reinkarnację. Buu został w tej sadze bardzo dobrze wykorzystany, bo od niego to się wszystko zaczęło i można powiedzieć, że pośrednio na nim to się wszystko skończyło. Akcja z Ubem i tymi mocami i tak dalej. Dodatkowo wątek z jego powstaniem został trochę wyjaśniony w Dragon Ball Daima. Powstał z rąk Marby. Siał zniszczenie w Królestwie Demonów i potem został opanowany przez Bibidiego, więc myślę, że tutaj tak naprawdę historia, nawet mimo tego, że nie jest pokazana, to nie jest aż tak ciekawa, no bo gość po prostu był demonem, który niszczył, potem został zapieczętowany, a resztę znamy, nie? Więc tak bym powiedział, że Majin Buu można byłoby podsumować. Chociaż jego techniki, jego możliwości regeneracji, gdybyśmy widzieli to na turnieju mocy, albo chociażby na turnieju 6 i 7 Wszechświata, byłoby tego naprawdę sporo, bo gość jest postacią nietypową pod kątem swojej fizyczności, więc pod tym względem uważam, że można byłoby tę postać wykorzystać znacznie lepiej i opowiedzieć ciekawsze rzeczy, pokazać ciekawsze rzeczy. Ale jeśli chodzi o jego fabularne wykorzystanie, co w moim odczuciu jest ważniejsze, no ja tutaj nie mam na co chyba narzekać, nie? W kontekście tego, co zobaczyliśmy. Następna postać będzie dla was pewnie memem. Nie wyrzuciłem tutaj Chapila, nie, chociaż myślałem o tym, ale wrzucam tutaj postać Jimizu, czyli Yardratanina z drugiego Wszechświata. I to nawet nie jest kwestia jego fizyczności, bo jakie możliwości mają Yardratanie wiemy, dowiedzieliśmy się o tym w sadze Moro w mandze Dragon Ball Super. Tyle, że fakt, że mamy Yardratanina w drugim Wszechświecie, a nie w 7, czyli naszym, albo w 6 bliźniaczym, jest czymś, co może nie spędza snu z moich powiek do dzisiaj, ale jest czymś, czego ja do dzisiaj nie rozumiem, a chcę zrozumieć. Czy Yardratanie uciekli ze swojego Wszechświata? Czy może jest tak, że bliźniacze Wszechświaty działają inaczej? Dlaczego Jimizu był w drugim Wszechświecie? Dlaczego? To ma olbrzymi potencjał na napisanie ciekawej historii i pod tym względem uważam, że można byłoby o nim mówić jako o postaci ze zmarnowanym potencjałem, bo wiemy o nim coś, co jest wielką zagadką. To nie jest tak, że ja sobie dopowiadam. On jest Yardrataninem z drugiego Wszechświata. To nie ma sensu.
To tyle, co mam do powiedzenia na temat Jimizu. Przechodzimy do Dragon Balla GT i tutaj chciałbym rozgraniczyć to, że rozmawiamy o tylko i wyłącznie serii Dragon Ball GT. Jak była postać Majin Buu, no to patrzyłem raczej na ZK i Super, a nie na dodatkowo GT. Jeśli chodzi o GT, to biorę tutaj to jako osobną serię. I w przypadku Uba kilka lat treningu z Goku na samym początku. Zaczynamy serię pokazaniem, jak Goku klepie się z Ubem i chwilę później Ub po prostu wraca do domu. Więc jedyne, co zobaczyliśmy, to jakąś tam już końcówkę treningu. Ub wraca do domu, nie ma go przez całą sagę. W sadze Baby'ego pojawia się i mamy genialny wątek jego transformacji w Majuba, czyli wchłonięcia Buu. I jest olbrzymi wachlarz możliwości do tego, żeby teraz jego krew ziemianina, połączona z tymi magicznymi mocami Buu, obfitowała w tak ciekawe techniki, a jedyne co widzieliśmy to jakieś kręciołki, które on robił sobie nad głową i one może wyglądały ładnie, ale za bardzo dużego sensu nie miały. I promień cukierkowy, czekoladowy, który został obrócony przeciwko niemu i tyle Uba było. No nie do końca tyle Uba było, można powiedzieć, bo potem się pojawił jako gość, który był w ciele Baby'ego i nawet stwierdził, że celowo dał się pożreć, żeby rozsadzić Baby'ego od środka. Jestem w stanie to kupić, tylko że on naprawdę pełnił w tej sadze taką rolę gościa od brudnej roboty. Od czarnej roboty można byłoby nawet powiedzieć. Czyli spójrzmy na to w taki sposób. Dragon Ball Z zakończył się tak, jak się zakończył, bo Goku poleciał trenować Uba, czyli reinkarnację Majin Buu. W ten sposób cały Dragon Ball Z się zakończył, do którego nawiązuje Dragon Ball GT. Zaczynamy Dragon Balla GT, nawiązując do tego zakończenia, co jest fajne, bo mamy jakby bezpośrednie nawiązanie i kontynuację tej historii, ale to nic nam nie daje. Nic absolutnie. Od tamtego momentu, kiedy w Baby Sadze zrobił to, co zrobił, a w zasadzie zrobił bardzo mało, mamy go jako Papayamena, czyli jakiegoś klauna na jednym z najgorszych Tenkaichi Budokai w historii. No a potem w Sadze Smoków po prostu jest. Zresztą tak samo jak inne postacie. Ale biorąc pod uwagę to, jak ważną on był postacią, a jak mało zrobił, no, witki opadają po prostu. Ale pozostając w temacie GT, chcę też wspomnieć o Pan. W przypadku Pan historia i raczej jej potencjał są znane ze względu na to, że jest Saiyanką, którą znamy od praktycznie narodzenia, więc tutaj nie ma mowy o jakimś ciekawym backstory albo o ciekawym pochodzeniu, ale fakt, że sami scenarzyści, jeden scenarzysta w wywiadzie lata temu powiedział, że celowo Pan nie dostała Super Saiyanina, bo wtedy nie mogliby napisać historii w taki sposób, że to Goku, dziadek, ratuje swoją wnuczkę. Zasługiwała na to i były momenty, w których mogłaby włączyć SSJ. Weźmy pod uwagę Gotena małego, Trunksa, Gohana, kiedy oni włączali Super Saiyanina. Nawet Goku Juniora i Vegeta Juniora, potem z końcówki Dragon Balla GT. Oni nie mieli problemu z tym, żeby włączyć SSJ, ale Pan już miała problem. To jest naprawdę zmarnowanie potencjału postaci, ale pod kątem tego, co mogła osiągnąć w walce, no bo pod kątem historii, no tutaj jakby karty są znane, karty są wyłożone na stół. Dwie ostatnie postacie, jedna jest trochę dziką kartą, bo tak jak w przypadku Shina czy Dabury mówiłem o tych powiedzmy seriach Dragon Ball, może Dragon Ball Manga i potem Dragon Ball Super i Dragon Ball Daima, tak tutaj chcę wyszczególnić wersję postaci z Dragon Ball Daima. Piccolo z Dragon Ball Daima. Główna postać w historii, wobec której na pewno były jakieś oczekiwania, bo jeśli mamy Goku, Vegetę, Piccolo i 3 Tamagamich, no to ja się spodziewałem, że będzie tak, że z jednym się bije Piccolo, z drugim Goku, z trzecim Vegeta i każdy coś dostaje. Potem jak się okazało, że nie było tak, domyślałem, że może Piccolo dostanie jakąś walkę z, nie wiem, żandarmami. Nie, Vegeta się z nimi bił. Jedyne co zrobił Piccolo, to uderzył Degesu, który i tak był oszołomiony po tym, jak dostał czapką Haibisa w łeb. Tym bardziej było to bez sensu, bo widzieliśmy relację Piccolo i Newy, w zasadzie relację, rozmowę Piccolo i Newy. Piccolo wiedział o Newie, ale w sumie nic więcej nie powiedział, tylko że to jest legendarny Nameczanin. Byliśmy na planecie Namek, czyli na oryginalnej planecie, z której pochodzili przodkowie. Mieliśmy poruszony wątek Katatsa, ale Piccolo nie brnął dalej. Okazało się, że nie idzie w żadną intrygę, że nie udaje, że nie zna Nameczańskiego. Po prostu był sobie tam i mieliśmy wrzucony wątek Katatsa i twórcy pomyśleli, że wiecie co, jak rzucimy to imię Katac, to myślę, że ci, którzy czytali Dragon Balla dawno temu powiedzą: wow, ale nawiązanie, ja pierdolę, po prostu nawiązanie niczym w One Piece, a potem się okazuje, że to jest tyle, że jakby mieliśmy się cieszyć tym, że usłyszymy to imię. Na tym polegała rola Piccolo w Dragon Ball Daima. Ale jest w Dragon Ball Daima postać, którą chcę jeszcze dodatkowo tutaj wymienić. Mimo tego, że poznaliśmy ją w tej serii i ona w tej serii zniknęła, to Degesu
jest o tyle zmarnowanym potencjałem, zmarnowaną postacią, że ona mogła odmienić oblicze całej serii. Gdyby się okazało, że Degesu jako potulny piesek potem sam nałoży trzecie oko i będziemy mieli plot twist, że to nie ten durny Goma stanie się głównym villainem, tylko Degesu, który ma przecież powiązania z Shinem, a Rinsu jest Glindem, może mieć ciekawe umiejętności, jest zdecydowanie ciekawszą postacią pod kątem designu i swojego pochodzenia. Oczywiście też jego historii do końca nie znamy, ale to też można byłoby jakkolwiek poruszyć. No to ta seria po prostu by zyskała kilka punktów w 10-punktowej skali. Ale nie zyskała. Degesu został zeszmacony i do końca pozostał takim potulnym pieskiem. Albo nawet takim po prostu leszczem. W zapowiedziach myśleliśmy, że to będzie może Makayoshin, także no tutaj też to są kwestia naszych domysłów, ale można powiedzieć, że on pełnił rolę takiego przybocznego króla demonów, więc w pewnym sensie można byłoby ten wątek też rozwinąć, ale zmarnowanie Degesu było o tyle duże, że to zmarnowało całą serię. Więc moja piątka wygląda tak. Na 5. miejscu Król Colt. Tak jak wam mówiłem, postać z olbrzymim potencjałem, o której słyszeliśmy więcej. Jego historia jest bogata, jego potencjał mógł zostać lepiej wykorzystany, a został obrócony tylko i wyłącznie w Jobera. Na 4. miejscu jest ta moja dzika karta, czyli Piccolo z Dragon Ball Daima. Biorąc pod uwagę, jak ważna jest to postać, jak ciekawa jest to postać, z jaką przeszłością i jak ta przeszłość została tylko smyrnięta, że mogliśmy na nią popatrzeć zza witryny sklepowej, a nie mogliśmy zobaczyć i wejść, jak to jest, zobaczyć tego, co faktycznie tam się działo, to było niesamowicie bolesne. Zmarnowana postać pod kątem potencjału fizycznego, jak i potencjału fabularnego. Mówię o tej wersji, bo Piccolo sam w sobie jest postacią bardzo fajnie rozwiniętą. 3. miejsce, czyli Degesu. Tak jak wam mówię, gdyby nie to, że Degesu został w tak chamski sposób zmarnowany, to Dragon Ball Daima byłoby znacznie lepsze, bo mielibyśmy villaina ciekawszego, ładniejszego, że tak powiem, no i o którego pochodzeniu i historii wiemy chociaż trochę i jest ona nieskończenie wiele bardziej ciekawa niż wszystko związane z Gomą. Na 2. miejscu Ten Shinhan. Myślę, że dużo osób wymieniłoby go na 1. miejscu ze względu na to, że po prostu mało on pokazał w Dragon Ballu Super, ale biorąc pod uwagę to, co widzieliśmy, co ten Shinhan potrafił, 1. miejsce jest inne, ale jeszcze jedno słowo dotyczące się Ten Shinhana. Myślę, że w przypadku Ten Shinhana było tak, że on faktycznie miał sceny, w których mógł pokazać więcej. Ale miał też swoje momenty, a ten najbardziej zmarnowany element Ten Shinhana to myślę, że jest jego pochodzenie. I to, co mogłoby być, gdybyśmy dowiedzieli się więcej na temat klanu Trójokich. Ale na 1. miejscu, myślę, że jak ktoś chce, to może zamienić 2 pierwsze miejsca, ale zdecydowałem, że umieszczę tam Uba z Dragon Balla GT, ze względu na to, jak ważną był on postacią pod koniec Zetki, jak ważną był postacią na początku GT i jak nic absolutnie nie zrobił, pomimo tego, że nawet jeszcze zostaliśmy wodzeni za nos, kiedy dostał transformację i połączył się z Bu. Bu praktycznie umarł po nic. Tak można powiedzieć. Więc tak wygląda moja 5 z tych postaci, które tutaj wymieniłem. Czekam na waszą 5, być może są postacie, pewnie są postacie, których tutaj w ogóle nie wymieniłem w tym rankingu, bo tak jak, nie wiem, wspomniany Guldo, czy postacie z Ginyu Force można byłoby mówić, że pokazały za mało, albo z Turnieju Mocy można byłoby wymieniać Chapila, Katopesle, Murichima czy Caserala, ale wymieniłem te postacie, które myślę, że są bardziej popularne, o których wiemy więcej. No i czekam na waszą opinię w takim razie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Diana!